Wel, bore da, siwmai a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma ar gyfer Sul y Tadau. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gyfrodi hwb, wedi agor Adobe Express a bod chi'n barod i fynd. Nawr, bydd angen Adobe Express yr agor yno chi heddi, ond hefyd mae yna dudalen weithgareddau eich helpu chi hefyd, a mae'r ddolen i'r dudalen weithgareddau yna yn sgrolio ar waelod y sgrin fan hyn, sef adobe.le, cyfydod, Tadau 26. Adobe.le Tadau 26. A bydd honna yn sgrolio fyna ar waelod sgrin drwy gydol y sesiwn yma heddi, felly os oes angen yno chi nes ymlaen, bydd e wastod fyna yn sgrolio ar hyd y gwaelod. Ar yr dudalen yna hefyd, mae yna wybodaeth am sut allwch chi ennill set o glistffonau cool gan gymryd rhan yn y wers heddi. Neu gys rhaid chi'n cymryd rhan yn y wers a rhannu eich gwaith un oriel ni o ddyluniadau pawb dros y wlad i gyd. Byddai'n dangos fwy i chi ar hwnna ar ddiwedd y weithgaredd gyntaf. Bydd 2 weithgaredd yn y sesiwn, felly os oes angen i chi fynd, hanner ffordd drwyddo, mae yna doriad bach eitha rwydd fyna ble ni'n gorffen gweithgaredd 1 a mynd mlaen i weithgaredd 2. Right, digon o glebran. Dewch i ni gael mynd i weld beth sydd ar y dudalen weithgareddau yma te. Wel, dyma hi fan hyn, a fel ddwedes i gyrraedd y dudalen weithgareddau yma, ni gyd rhaid chi wneud yw agor tab arall ar eich cyfriadur, felly mae Express yr agor dy fi fan hyn, dwi wedi agor tab arall, a yn y tab na nes i deipio adobe.le/Tadau 26. Iawn. Neu wrth gwrs, allwch chi, os oes da chi ddyfais sy'n gallu sganio cod QR, allwch chi sganio'r cod QR sydd fyna, sydd fan hyn. Allwch chi sganio'r cod QR sydd draw fyna i gyrraedd y dudalen yma hefyd. Nawr, athrawon cofiwch, os mae cyflymder y wers mynd yn bach i gyflym i chi eich dosbarth, mae croeso i chi oedi y fideo, chi wasgu pause, fel bod yr dosbarth gael bach fwy amser ar ryw gam ac yna cario ymlaen ty bryd bynnag mae yn eich siwtio chi. Newch chi, ty beth sy'n siwtio chi ar gyfer y gwersi yma. Right, nawr, beth i ni'n mynd i wneud gyntaf heddi? Wel, dewch ni gael sgrolio lawr te a gweld. Wel, beth gyda ni'n wneud yw, ni'n mynd i fod yn dylunio clawr cerdyn. Nawr, dylunio clawr cerdyn ar gyfer Sul y Tadau sy'n dathlu ei ddiddordebau. Nawr, dwi'n mynd i fod yn creu cerdyn ar gyfer dad, neu allwch chi fod yn gwneud rhywun peth, neu gallwch fod ar gyfer rôl model arall yn eich bywyd chi, fel allwch fod yn dad cu, neu taid, neu wncl, neu brawd mawr, neu hyfforddwr, neu rhywbeth fel yna, rhyw fath o berson fel yna. Ond beth bynnag, mae eisiau chi feddwl, fi'n mynd i fod yn meddwl am ddiddordebau, beth yw hobbies, beth yw diddordebau dad. Mae'r person i'n llun yma, yn amlwg un o'i ddiddordebau fe, yw gwai. Chi'n gweld yn mwynhau gwai fyna tra bod e'n cael disio o de. Felly, dechreuwch feddwl nawr am rhyw 3 diddordeb sydd gan y person i chi'n mynd i roi'r cerdyn yma i. A wedyn byddwn ni'n defnyddio sgiliau fel tocio delweddau i siapiau, mae hwnna'n un eitha newydd. Ni'n mynd i fod yn defnyddio AI cynhyrchiol mwyn cynhyrchu effeithiau testyn. Ni'n mynd i fod yn chwilio'r llyfrgelloedd stoc, a ni hefyd yn mynd i fod yn trefnu yn heinau. Right, diolch i ni gael mynd draw i Adobe Express i ni gael dechrau arni. Felly dyma fi ar Adobe Express, a mae Adobe Express y Saesneg fan hyn, diar annwyl. Diolch i ni gael newid Express o'r Saesneg draw i'r Gymraeg. Newid iaith Express, na gyd sy'n rhaid i wneud yw clicio ar yr avatar lliwgar drws nesau'r gloch yn y cornel top ochr dde. Clic. A wedyn dewis y botwm yma sy'n dweud settings. Dwi'n mynd i ddewis settings, dyna ni, a wedyn i ni yn mynd i fod fan hyn yn newid yr iaith o English United States i'r Gymraeg. A dyna ni. Cau'r ffenest na lawr. A i ni nawr defnyddio Express yn Gymraeg. Right, nawr te. Ar gyfer y cerdyn yma, licen ni gael cerdyn siap sgwar. Iawn, felly i ni mynd i greu cerdyn siap sgwar bore yma. Felly i ddechrau gyda dyluniad siap sgwar, beth sy'n angen i chi wneud yw clicio, dim ar unrhyw un o'r cerdiau mawr yma fan hyn, ond clicio, clicio ar y smotyn glas gyda'r plus, cychwyn arni. Nawr, yn y ffenest sy'n agor i fyny, fe welwch chi bod na un dewis fan hyn yn gweud sgwar. 1 wrth 1, sgwar. Dewis hwnna. Clic.
A dyma ni, dyma ein canfas sgwar ni ar gyfer y cerdyn, y clawr y cerdyn i ni'n mynd i ddylunio. Right, nawr, cyntaf sy'n eisiau ni wneud yw meddwl am gefndir. Cefndir i'r cerdyn, sy'n ni osod naws iddo fe. Nawr, i ychwanegu cefndir, y gyd sy'n rhaid ni wneud yw clicio fan hyn ar y chwith, le mae'n gweud ychwanegu cynnwys, a dewch draw i'r elfennau. A o dan elfennau, dwi eisiau chi iddo draw i cefndiroedd. Dyma ni. Nawr, fan hyn, allwch chi ddechrau meddwl am diddordebau y person sy'n cael y cerdyn. Ja? Felly, mae'n had i a diddordeb mawr mewn cerddoriaeth. Felly, allan ni fod yn chwilio fan hyn am cerddoriaeth. Oh, okay. Na roi music mewn da. Mae ni, iawn. Chymod, allan ni drial un o'r rhain, rhywbeth fel hyn. Hwna'n eitha cool. Felly, bod yn bach fwy lliwgar. Mae hwnna'n neis. O na, gormod o eira ar hwnna. Waw, mae hwnna'n brysur. Felly, allan ni fynd am rhywbeth fel yna. Mae e hefyd â diddordeb mawr mewn hwylio cychod. Felly, allan ni chwilio fan hyn am cwch. Mae ni. Mae yna gefndiroedd fan hyn i wneud y cychod. Hwna'n ni'n cool. Dwi'n mynd moyn rhywbeth rhy brysur. Chi'n gwybod meddwl, dwi'n mynd moyn bod e'n lun o rhywbeth. Dwi'n mynd bod e'n fwy o just cefndir. Chi'n gwybod? Nawr, mae hwnna'n bach neis. Lic hwnna. Nawr, allech chi hefyd fynd ar ôl lliwiau. Beth yw hoff liw y person sy'n cael y cerdyn? Felly, mae'n had i'n hoff o liw'r coch. Felly, na, chwilio coch. Dyma ni. Allech chi fynd trwyddo a just meddwl felly bod chi'n mynd i ddewis hoff liw y person sy'n cael y cerdyn. Hwna'n un cool. Hwna'n cool iawn. Felly na fynd am hwnna. Ie, fi'n mynd am hwnna. Iawn, felly gosod cefndir. Chwilio am liwiau, chwilio am ddiddordebau. Chi'n bod, dim rhaid bod e'n rhywbeth amlwg. Dyw hwn ddim yn amlwg o'r Mae hwn yn just yn rhyw ddyluniad bach cool gyda ti'n bach o sparkle yn y fe. Fi'n licio hwnna. Right, felly fi'n barod i symud ymlaen. Nawr, beth i ni'n mynd i wneud? Nawr, yw, dechrau meddwl am luniau o ddiddordebau person sy'n cael y cerdyn. Felly, beth yw y diddordeb cyntaf dwi'n mynd i fynd am? Wel, diddordeb cyntaf dwi'n ddewis, ychwanegu cynnwys, a mynd i'r cyfryngau o tro hyn. A diddordeb cyntaf fi'n i roi, wel, mae dad yn chwarae tiwba mewn band pres. Felly, dwi'n mynd i chwilio am tiwba. Right, o ie, a yn y lluniau. Yn y lluniau. Right, den, dyma ni. Tiwba. Nawr, dwi'n mynd siŵr pan bod yn adrodd yn dod lan fan hyn. O gwbl, ond mae yna diwba fan hyn, mae'n da. Felly, iddo mewn ar llun yna o'r tiwba. Gret. Nawr, ni'n mynd i ddod mewn ar 3 llun. Ni'n mynd i ddefnyddio 3 llun. Felly, mae eisiau bod ni'n neud siŵr, mae hwn yn rhy fawr fel mae, yn dwi? Yn rhy llydan yn sicr. Nawr, ni'n mynd i docio hwn i siap diddorol. Felly, cliciwch ar y llun. Unwaith chi'n dod mewn ar llun cyda, cliciwch arno fe. A yna, ar y top fan hyn, dwi'n mynd i ddefnyddio y botwm tocio. Sydd fyna. Clic. A dwi'n mynd i docio fe i siap parallelogram. Iawn? Felly defnyddiwch y siap parallelogram sydd fan hyn. Right, dwi'n dewis hwnna. A dyna fe wedi tocio. Nawr, mae angen i'r tocio i fod yn llai llydan. Iawn? Mae eisiau bod yn fwy cul. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw, just cydio, chi'n gweld yn y corneli yma, y fframyn yma, just dyna ni, chi'n gweld? A mae yn dangos i fi bod e'n mynd i dorri'r llun yn fwy cul. Nawr, allech chi fod yn tocio yr ochr dde hefyd, ond dwi'n moyn cadw popeth i'r ochr dde. Be dwi eisiau cael gwared yno yw'r stwff yma ar y chwith fan hyn, just yr cefndir plaen yma. Felly, dwi'n mynd i docio mewn i gadw mwy o y tiwbau hun. Dyna ni. Rhywbeth fel yna. Os dim eisiau bod rhy ofalus, a wedyn clicio i ffwrdd. Na ni, gret. Nawr,
dwi eisiau hwn i fod yn union yn ganol yr papur. Felly, mwyn neud hwnna, allech chi chymod trial defnyddio llinellau pink a symud yr awr. Ond mae yna fotwm yn un safle, chi'n gweld? A gyda hwnna, allai just ddewis canol, canol. A dyna ni, mae'r llun nawr yn union yng nghanol y papur. Right, wel, ni foen 2 lun union yr un siap o hwnna bob ochr iddo fe. Felly dewch i ni gael just dyblygu hwn yn gyntaf, defnyddio hwn fel y templed. Felly'r llun cyntaf yma, clicio ar fe, wedyn 3 dot dyblygu. A beth dwi'n gwneud yw just symud y copi draw. Fyna. A dyblygu to, 3 dot dyblygu. Symud y draw. A dwi'n just eisiau'r bwlch na rhwng y lluniau fod yr un peth y 2 ochr. Fel na. Reit, cool. Nawr, mae hwnna yn edrych yn gret fel mae fe, gyda just 3 copi o'r tuba. Ond y syniad nawr yw bod ni yn disodli'r lluniau mewn 2 o'r un, a fel bod ni'n dangos mwy o ddiddordebau. Nawr, allech chi gadw'r un llun tair gwaith. Allech fe fod yn 3 llun gwahanol o'r un diddordeb. Iawn, allech ni gael just tuba, band pres a offeryn pres arall. Allech ni wneud na. Ond dwi'n mynd i fynd am 3 diddordeb sydd gan yn hadu. Felly dwi'n mynd i gadw'r tuba fyna yn y canol. Neu felly yna gadw y tuba ar y chwith fyna. A wedyn dwi'n mynd i glicio un o'r rai eraill a dwi'n mynd i ddewis disodli lan ar y top. Disodli. A dwi'n mynd i ddisodli'r llun yma gyda llun arall. Felly dwi'n mynd i glicio ar lluniau. A mewn hyn allai chwilio nawr am ddiddordeb arall. Wel, diddordeb arall sydd gan hadu yw tools. Mae e'n prynu tools beth a beinydd. Wastad, y bryd mae'n mynd i unrhyw siop, mae fel sef yn ôl a chymod, screws, neu hoelo, neu rhyw dwlsyn, neu rhywbeth neu gilydd. Felly, dwi'n mynd i chwilio fan hyn am... Nawr, dwi'n meddwl bod gair gret yn Gymraeg efo tools. Felly, wel, offer neu cyfarpar. Ond dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael... O, na fe, offer. Na fe, wel, weithodd hwnna i fi. Gret, offer yw e. Right, wel, felly dwi'n mynd i drial un neu 2. Right, dwi eisiau bod e'n llawn dop o stwff. Na ni, rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n llawn dop. Llawn na fod yn ddesg yn garej dad yn sicr. Right, a wedyn dwi'n gwneud yr un peth gyda'r llun olaf. Clicio ar fe, disodli o'r lluniau. A diddordeb olaf sydd gyda dad, felly yw cychod. Felly na i chwilio am cychod. O, waw. Sa'n gwaith rhywbeth yw hwnna. Na i chwilio am cwch de. Cwch. Neu hwylio. Hwylio. Dyma ni. Right. Hyfryd. Dwi'n mynd i ddewis cwch hwylio bach fel hyn. Gret. Gret. Right. Iawn. Felly, fi'n siŵr bod chi gyd wedi bod yn brysur fyna nawr yn dewis y llun cyntaf, tocio fe i'r siap, ac yna yn dyblygu'r llun na, oherwydd mae hwnna yn y siap perffaith ar gyfer y 2 arall. A wedyn jyst disodli nhw gyda lluniau gwahanol. Felly mae 3 llun dyn ni mewn dyluniad cwl fan hyn, oherwydd bod ni wedi tocio i'r siap y parallelogram yma. Nawr, be licen ni wneud nawr, roi rhyw gefndir tu ôl i'r ein, i greu rhyw fath o fframyn tu ôl iddyn nhw. Felly, y gyd sy'n eisiau wneud i ychwanegu fframyn tu ôl i'r ein, yw i just roi petrial syml tu ôl iddyn nhw. Felly, ychwanegu petrial, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith i'r botwm ychwanegu cynnwys, ac i'r elfennau eto. O dan yr elfennau, dwi ddim yn moyn cefndir y tro yma, dwi'n mynd i sgrolio draw i'r siapiau. A fan hyn, dwi just yn mynd i ddewis petrial neu sgwar, yr un cyntaf fan hyn, sgwar cyntaf yma fan hyn. Dyna ni. Nawr, dwi ddim eisiau amlinell i'r sgwar, felly dwi'n mynd i glicio le mae'n gweud border fan hyn, a newid e i dim llenwi, diolch. A nesa, dwi just yn mynd i wneud siŵr bod e yn fwy na
y lluniau. Nawr, chi'n gweld y bwlch sydd da ni rhwng y ddau lun, dyna faint i ni eisiau i'r petrial i fod yn dangos uwchben top y lluniau hefyd. Iawn, esbonio hwnna to. Y bwlch yma, zoom o mewn fwy, y bwlch yma rhwng y llun hyn a'r llun hyn, y trwch y bwlch yna, maint y bwlch yna, yw tua faint licen ni i'r cefndir yma i ddangos uwchben top y llun. Chi'n gweld? A hefyd, gwaelod y llun. Felly dwi'n dod lawr fe reit i'r gwaelod, ond dwi'n mynd yn bellach, a faint yn bellach, wel, tua'r un maint a'r bwlch rhwng y ddau lun. Mae eisiau fi fynd yn bach yn fwy, dwi'n meddwl. Fel yna. Na ni. Ydych chi'n gwneud hwnna, mae eisiau wedyn just ymestyn yr ochrau, yr holl ffordd i ffwrdd, o'r cynfas, fel yna. Ac yna, allwn ni ddanfon hwn i'r cef. A i wneud hynny, ni gys eisiau gwneud draw i'r stac heinau yn y cornel top o'ch dde, a llusgo y petrial na lawr i waelod y stac heina. Right, wel mae hwnna'n edrych yn cool, ond dwi ddim yn hoff o'r lliw. Lycan ni newid lliw yr ramen yna. Iawn? Felly dwi'n mynd i glicio'r petrial, ac yna dwi'n dod draw i'r llenwi fan hyn. Nawr allwch chi fynd am liw just D. Mae D wastad yn mynd i weithio. Neu mae gwyn wastad yn mynd i weithio. Iawn? Neu, syniad bach neis, yw i ddefnyddio y pipet. Fan hyn, y pipet, sydd ar dop y ffenest llenwi. A dewis lliw o'ch dyluniad. Enghraifft, falle beth os ai am y glas tywyll yma yn y cornel top o'ch chwith. Nawr, mae hwnna'n edrych yn neis. Wel, neu lle ni fynd am y coch tywyll o'ch draw yn hyn. Hwnna'n neis. Neu lle ni fynd lawr i'r coch mwy llachar sydd fan hyn. Neu'r porffor sydd yn canol fan hyn. Chi'n gweld? A just dewis lliw sydd ar y dyluniad i hun. Nawr, o'n i'n hoffi'r glas na ges i lan fan hyn. Na ni. Gret. Mae hwnna'n hyfryd. Reit, nawr, just i wneud yn siŵr, dwi yn mynd i ddewis y petrial a dwi'n mynd i ddod i'r safle, a chi'n gweld, dwi unwaith to yn mynd i ddefnyddio canol a canol. Canol, canol. Just i wneud yn siŵr bod yr bwlch yna sydd ar y top ar y gwaelod yr un maint. Achos os ni'n rhoi fe yn y canol, bod lluniau yn y canol hefyd, yna bydd hwnna yn berffaith yn yr un maint. Reit gret. Wel, ni'n barod nawr i ddechrau ychwanegu testyn, bach o sgrifen. Felly, dwi'n mynd i roi dad ar ni, as taw allwch chi roi pa testyn chi moyn. Dwi'n mynd i roi'r enw dad. Right, dwi'n mynd i glicio am testyn, ar ochr chwith, ychwanegwch eich testyn. Dwi'n just mynd i deipio mewn hyn, dad. Mewn prif lythrennau, dwi'n meddwl. Yni fel na. Right, nawr. Mae eisiau ffont llydan trwchus o'r rai. Iawn? Dwi'n mynd moyn ffont tal. Mae hwn yn ffont eitha tal. Achos dwi'n mynd i wneud yn fawr fel hyn. A dwi eisiau bod e'n mynd ar draws canol y cerdyn. Mae'n ffito'n oce, nawr bod fi wedi gweud e. Ond licen i bod e'n fwy trwchus. Felly, dwi'n mynd i fy mewn ar y chwilio drwy'r ffontiau am ffont mwy trwchus. Iawn, a chi'n chi gweld y ffontiau trwchus, mae hwnna'n un da, chi'n gweld, Allegria, yn trwchus iawn. Alfarn, mae hwnna'n un trwchus, mae hwnna'n un da, iawn. Chi sgrolio trwyddo Calcite, mae hwnna'n un da, mae hwnna'n cool iawn. Ydw, fi'n licio hwnna. Right, fi'n mynd i fynd am hwnna heddi. Right, unwaith chi'n hapus gyda'r ffont, just to, newch yn fawr, a wedyn defnyddiwch safle, canol, i gael yn ei le. Nawr, os ych chi'n teimlo bod e'n cuddio gormod o diddordebau, a falle bod ni'n un, chi'n bod yn onest, yna allwch chi just wneud y testyn fach yn llai, a canol eto. Iawn? Safle, canol, na ni. A nawr fi'n gweld mwy o'r lluniau, fi'n gweld mwy o'r tiwba, mwy o'r cwch na ar y dde, mwy o'r tools yn y canol. Right, iawn. Nawr, beth am i ni roi amlinell o amgylch hwn? Yn yr un lliw a'r amlinell sydd o amgylch y lluniau. A ti ar un trwch hefyd, bydde hwnna'n ddylunio da. Felly dewis y testyn, a dwi'n just yn mynd i ddod draw
i le mae'n gweud lliw yr amlinelliad, fan hyn. A dwi'n mynd i ddewis y pipet, a dewis y lliw union na sydd â ni fan'na. Dwi'n mynd i ddod lan a thrwch yr amlinell, clicio ar y botwm trwch amlinell. A to, licen ni bod trwch yr amlinell na tua'r un trwch a'r amlinell sy'n mynd o amgylch y lluniau. Fel na. Gret. Gwych. Right. A dwi'n hoff iawn nawr fel mae'n edrych fel bod yna gyd yn perthyn iddi gilydd, yn dweud. Iawn. Nawr, nesa. Licen ni ddod mewn at yn bach o effaith sticeri ar y clawr yma. Iawn, felly dewch ni gan eich chwilio sticeri. Dwi'n mynd i fynd i'r ochr chwith, ychwanegu cynnwys i'r elfennau. A mewn fan hyn, dwi'n mynd i ddod nôl i'r chwith i'r asedau dylunio. A na i chwilio mewn fan hyn am sticker. Dyma ni, a dwi'n chwilio am rai chi'n bod y sticeri papur yma. Nawr, dwi ddim yn credu bod fi moyn rai chi'n bod le mae'n amlwg bod angen rhywbeth. Allech chi a sgrifennu rhyw neges arno fe. Iawn, fel dad ti'n cool neu rhywbeth fel yna. Ond dwi'n meddwl bod fi jyst yn mynd i ganolbwyntio ar siapiau. Iawn, felly sticker, siap, seren, mae hwnna'n cool, echo hwnna. Yna fe, o'n i'n gwybod bod fi'n mynd i tisian, fi wedi bod teimlo hwnna'n dod ers dechrau'r wers. Right, na ni, sticker, siap, seren. Gret, nôl da i'r elfennau, a chwilio to, os yna rhywbeth arall mae, felly lle ni fynd am, donut. Sticker, siap, hael, mae hwnna'n cool. Ychwanegwch chi, dau neu dri, os chi eisiau. Mae hwnna'n un bach neis yn dweud, yr gwyneb yn gwenu. Seren fyna fel patch denim. Fi licio hwnna fyd, yr seren glitter na. Seren a neis hefyd, seren air. Fi licio'r galon yma, galon glitter. Fi cyn ei roi hwnna mewn. Lawr fan hyn. Just troi nhw chydig. Licio bod e'n mynd dros ymyl y fframyn glas. Fi'n meddwl bod hwnna'n effaith bach cool. Right, great. Nawr, mae eisiau ni nawr i ddefnyddio deallusrwydd artificial, AI, i greu effaith ar y testyn yna. Iawn? Felly dwi'n mynd i glicio ar y testyn. A dwi'n mynd i ddod i'r effeithiau ar y chwith. Iawn? Effeithiau. A be ni'n mynd i wneud yw teipio... Nawr, mae yna syniadau fan hyn allwch chi ddefnyddio un o'r rhain os ych chi'n hoffi nhw. Ond dwi'n mynd i glicio ar y pensil achos dwi eisiau creu effaith newydd sbon yn hun. Iawn? Nawr, allai hwn fod yn sticker papur hefyd. Sticker papur wedi plygu lliw melyn. Iawn, cyn i drio rhywbeth fel yna. Sticker papur wedi plygu, debyg i'r seren fan hyn, dwi'n licio'r effaith na bod wedi plygu. Lliw melyn. Trio ni hwnna, gynhyrchu. Mae Express nawr yn mynd i gynhyrchu 4 dewis i fi, newydd sbon. Iawn? Mae'n mynd i greu effaith newydd sbon ar gyfer y testyn yma. Mae'n cool iawn. Dyma nhw. Waw, cool. Dwi'n hoff o'r reina. Fi licio'r reina, mae hwnna'n really cool. Right, wel, fi yn hoffi'r reina, ond a mae'r A yn dod nawr. Wel, mae just, wneud e'n neud y lythyr yn gyntaf i chi, mwyn dangos efo'n hyn. Felly, reina fydd yn dod gyntaf, a wedyn wneud e fynd trwy a cynhyrchu rai eraill. Iawn? Na ni, mae wedi llanw'r gaps mewn nawr. Mae'n neud rhywun peth banana, mae'n cynhyrchu'r A i fi nawr bod fi wedi dewis chi'n gweld? Right, wel fi yn hoffi fe, ond fi eisiau dangos i chi bod chi'n gallu trial gwahanol bethau. Achos falle bod chi wedi trial hwnna, bod chi ddim yn ei hoffi fe. Felly beth am syniadau eraill? Gallech chi fynd am rhywbeth fel sticker, glitter, lliw, air. Beth am hwnna de?
Beth am glitter lliw air. Cynhyrchu. Debyg i'r galon sydd yn ni lawr ar y gwaelod. Wel, fi gawn ni'n ar e. Waw, sgwylwch yr ein. Cool. Mae reina yn hyfryd. Beth arall allai fe fod? Allai fe fod yn rhywbeth i wneud a'ch diddordebau. Mae dad yn chwarae tiwba lliw pres. Felly, metal lliw pres. Cynhyrchu. Iawn, felly lle ni gael hwn, allan ni hyd yn oed roi offeryn pres. Dyma ni, ni cael bach o bres fyna. Dewch ni gael roi rhywbeth mewn hyn, rhywbeth fel tiwba lliw arian. Felly, llwch chi arbrofi gyda hwn. Iawn? Arbrofi gyda fe. Fel bod yn rhywbeth sydd yn edrych yn cool. Felly, gallu fod yn rhywbeth i wneud â diddordebau, neu gallu just fod yn... Sa'n siŵr am hwn. Sa'n siŵr am hwnna, o gwbl. Chyfo fe, fi'n mynd i fynd ôl i'r sticker na, o'n i'n hoff iawn o hwnna. Felly, dwi'n ni roi mewn felly sticker hologram. Holograffig. Lliw arian. Trwy'n hwnna. Cynhyrchu. Fi licio'r sticeri yma. Mi'n gwybod bod yr effeithio yna'n cool. Felly fi'n mynd i fynd ôl i'r sticker. A fi yn licio'r sticeri holograffig. Chwa, pan chi'n symud nhw, mae pethau fel sy'n nhw'n symud yn nhw. Right, ddech chi'n ei gweld be gewn ni'n ar e. Sticker holograffig lliw arian. Fi'n mynd am liwiau golau fel bod e'n cyferbynnu gyda'r glas tywyll sydd â fi'n yr amlinell. Wel, os i fi'n... Mae hwnna'n cool, ond mae fe'n eitha tywyll yn nhw e. A mae'n anoddach i ddarllen achos bod yr amlinell yn las tywyll a'r testyn yn las tywyll. Ond os a un awr am un o'r rai mwy golau yma, fel yr un yma, bydd e'n rwyddach i ddarllen. Yn sicr. Ie, right, mae hwnna'n cool. Fi'n licio hwnna. Mae e'n effaith cool o ran y sticker, ond hefyd mae e'n falle edrych bach fel dŵr o gyfer y hwylio. Dyma bach fel y pres hefyd yn y tiwba. Felly, hwnna i fi'n ei fynd am. Hoff iawn hwnna. Right e. A mae'r A na ar y ffordd. Iawn, sy'n mysig chi boeni, mae'r A ar y ffordd. Na fe, mae wedi cyrraedd. Right, wel, fi wedi gorffen clawr y cerdyn. A mae'n edrych yn wych. Felly dyna ddiwedd y weithgaredd gyntaf heddi. Felly dewch i ni gael enwi hwnna. Iawn. Felly dwi'n ni roi clawr cerdyn dad 2026. Ni. Clawr cerdyn dad 2026. Iawn. Nawr, yn y weithgaredd nesaf, ni'n mynd i edrych ar sut i ni'n gallu gosod hwnna mas ar un darn o bapur, fel bod chi'n plygu'r darn o bapur na i greu y cerdyn. Fel bod chi a'ch neges yn y canol, bod ni'n cael, chymod, mae 4 ochr i gerdyn yn y sem. Mae chi y clawr, hwn, mae chi tu fewn y clawr sydd fel arfer yn cael ei adael yn wag, neu felly bod yna un llun bach syml yn y fe. Wedyn mae chi tu fewn ochr dde le mae'r neges yn cael ei sgwennu, a wedyn wrth gwrs mae chi gefn y cerdyn. Felly mae yna 4 ochr i'r cerdyn, a dyna beth byddwn ni'n neud yn yr ail weithgaredd. Ond, rhag ofn bod chi ddim yn mynd i aros rown am yr ail weithgaredd, dewch i fi gael dangos i chi nawr fel allwch chi ennill y clustfonau i'ch dosbarth chi. Iawn? Felly ar y dudalen weithgareddau, dyma beth sy'n angen neud. A falle bod eich athrawon yma'n chi'n neud o'n wedyn a dim neud y nawr. Iawn? Felly checwch gynta cyn neud e gyda'ch athrawon beth mae'ch athrawon yma'n chi'n neud. Ond os ych chi'n barod i roi eich cerdyn mewn ar yr oriel, sgrolwch lawr, holl ffordd i'w weilod y dudalen weithgareddau, a fan hyn mae'n gweud, plant, ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. Felly, da gyd i ni blant yn goffa wneud i'w clicio fan'na. Unwaith ni wedi gwneud hwnna, mae'n agor yr oriel ni. Dyma ni.
A beth sy'n eisiau gwneud yw just ychwanegu eich ffeiliau. A fe welwch chi waith pawb dros y wlad I gyd fan hyn, os ych chi'n hwyr yn dod. Felly I ychwanegu eich dyluniad chi i'r oriel, na gyd sy'n eisiau gwneud yw clicio ar ychwanegu ffeiliau. Y botwm yma fan hyn, ychwanegu ffeiliau. Clicio arno fe. Nawr te, na gyd sy'n eisiau gwneud, chi'n gweld, yw llusgo eich cerdyn dad fan hyn. O na, dim cisgo, sori, fi di'n ngofio. Ticio'r bocs fyna, a ychwanegu at yr oriel. Dim cisgo, ticio. Ticio'r bocs ar gyfer eich cerdyn, sef y peth cyntaf fan hyn o'r restr, a wedyn ychwanegu at yr oriel. Nawr, mae'n jyst yn gweud fan hyn, gall unrhyw un sydd ar dolen yn gallu cael mynediad at a rannu ffeiliau ychwanegu at yr oriel. Na gyd mae'n gweud yw bod pawb sy'n dod i'r oriel yn mynd I weld eich cerdyn chi, okay? So mae hwnna'n iawn. Rydyn ni glicio iawn ar hwnna. A dyna ni, chi'n dyn, wedi wneud. Dyna'r cerdyn, wedi ychwanegu, edrych yn wych. Felly ychwanegwch nhw, achos mae doi dy fi mewn ar y foment, yn edrych yn unig iawn. Felly byddai'n gret, os gewn ni gannoedd o gerdiau mewn yn yr oriel. Felly na gyd sy'n angen I chi blant I wneud yw ychwanegu eich cerdyn i'r oriel. Athrawon y gyd sy'n angen I chi wneud I wneud rhyw bod yr clusfonau yn cyrraedd y dosbarth yw clicio ar y botwm sy'n gweud llenwch y ffurflen yma. A fan hyn, dyna'r ffurflen I chi athrawon. Ber iawn, na gyd yw e. Enw chi, cyfeirid e-bost chi, enw'ch ysgol, faint o blant sy'n cymryd rhan, pa wers fyw chi wedi defnyddio, sef Sul y Tadau, a wedyn ble chi weld chi'n Nghymru wrth gwrs, a wedyn cyfeiriad I bostio y clusfonau. That's it. Right, iawn. Ni'n mynd I fy mlaen I'r ailweithgaredd nawr, le ni'n mynd I fod yn gosod y cerdyn yma mwyn I argraffu. Felly, I wneud hynny, beth sy'n eisiau chi wneud yw dod nôl I dudalen cartref Adobe Express. Felly, cliciwch ar yr A liwgar, cornel top ochr chwith. A dyma ni nôl ar dudalen cartref Adobe Express. Nawr, ar dudalen cartref Adobe Express, mae eisiau chi I ddechrau prosiect sgwar newydd sbon. Felly dwi'n mynd I wneud yr un broses eto. Cornel top ochr chwith, clicio ar y plus. Yna dewis sgwar fan hyn. Clic ar hwnna. A dyma fe. Nawr, beth cyntaf sy'n eisiau wneud yw dod mewn ar clawr. Nawr, mae'r clawr yn eich stwff. Chi'n gweld ar yr ochr chwith fan hyn, mae'n y fotwm sy'n dweud eich stwff. Felly na I glicio ar eich stwff. A dyma fe fan hyn, yr un cyntaf fan hyn, yr restr fydd eich cerdyn, eich clawr chi fan hyn. Iawn, felly dwi'n mynd I glicio ar hwnna, clic. A ni eisiau ychwanegu hwn fel delwedd, nid fel tudalen, peidiwch yn clicio ar y botwm glas. Cliciwch ar y botwm gwyn sy'n dweud ychwanegu fel delwedd. Iawn. A beth bydd hwnna'n neud yw gosod hwn ar y cerdyn fan hyn. Ar y cynfas sgwar yma fan hyn, fel hun. Dyna fe. Nawr, fel ddweud si, mae yna 4 rhan I gerdyn. Iawn, 4 rhan. Mae dyn ni'r clawr, tu fewn y clawr, ochr dde tu fewn, a wedyn cefn. Felly mae eisiau ni gael y 4 rhan yma ar y dyluniad yma. Nawr, a byddwn ni'n plygu nhw. Byddwn ni'n plygu'r cerdyn wedyn I greu y 4 rhan yma. Felly dewch I ni gael, wneud yn siŵr bod y cerdyn yma yn ffitio cwarter ucha y papur yn unig. Nawr, y ffordd dwi'n meddwl sy'n orau I wneud hwn, yw I just wneud e'n amlwg yn rhy fach. Mae y bendant yn rhy fach fyna, ynddo fe? A just o draw ar cerdyn, nes bod ni'n cyrraedd, nes bod yr ymyl, nes bod I ymyl yn y canol. Chi'n gweld, dwi'n cael y linell binc yn dod lawr. Fyna. A nawr bod fyna, dwi'n mynd I ddod lawr y fe, teg at y canol, tan bod fi'n cael linell binc arall. Nawr, fi'n gwybod bod y cornel yma union yng nghanol y papur. A na gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw cydio yn cornel top ochr chwith a llenwi fe'r holl ffordd I ymyl top y papur fel yna. Dwi'n gwybod nawr
bod hwnna'n union y maint cywir a bod e'n llenwi cwarter y papur. Right, dewch i ni gael troi hwn ar rownd te. Mae eisiau bod hwn wyneb i weired, upside down. Iawn? A os chi'n meddwl, wel pam bod eisiau bod hwn wyneb i weired? Achos be byddwn ni'n neud yw, pan byddwn ni'n graffu hwn ar ddarn y bapur, yw plygu hwnna lawr. Plygu fe lawr bant wrthon ni, a wedyn byddwn ni'n plygu fe mewn, a gyna bydd e yn ein gwynebu ni ar flaen y cerdyn. Right, felly, mewn â y clawr, a'i roi yn y cwarter uchaf ar ochr chwith. Iawn, cwarter top ochr chwith. Yr cynfas newydd yma. A wedyn cofiwch bod eisiau droi rownd fel bod e'n wyneb i weired. Iawn, nawr, falle bod chi eisiau ryw liw fel cefndir i'ch papur. Mae hwnna'n syniad bach eitha neis. Felly, i wneud hynny, dwi'n jyst yn mynd i glicio ar y llwyd tu fas i'r cynfas. A wedyn allai glicio ar y chwith le mae'n gweud cefndir. Ar hyn o bryd mae'n wyn. Wel, dewch i ni gael mynd am ryw liw arall. Iawn? Beth am... Dwi'n licio'r porffor yma. A wedyn, felly, licen ni'r porffor yna i fod ychydig yn ysgafnach. Felly, dwi'n mynd i glicio ar personol. Ar y top, personol. Oherwydd y dan fan hyn nawr allai o leio y porffor yna. Tyfaint i fi moyn. Cymaint yna, dwi'n meddwl. Na ni. Gret. Iawn, wel, nesaf, mae eisiau i ni i gael yn llinellau plygu, dwi'n meddwl. Iawn, mae eisiau ni gael yn llinellau plygu, i helpu ni plygu hwn yn gywir. Felly, dewch i ni gael mynd i'r siapiau. Dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys, ac i'r elfennau eto, a dwi'n mynd i sgrolio draw i'r siapiau. A dwi eisiau'r linell, dyma'r linell fan hyn. Clic. Right, dyna ni, llinell ddi. Nawr, dwi eisiau'r linell ddi yma i fod yn denau. Felly, ewn ni ar trwch reit lawr i 1. Iawn? A dwi hefyd eisiau fe fod yn doredig, neu'n dotio doredig. Un o'r rai yma sydd ddim yn mynd i fod mor amlwg. Na ni, doredig yn iawn. A dwi'n mynd i ymestyn hwnna reit ar draws y papur. Fel hyn. A chi wedi dyfalu be fi'n ei wneud, sgil ni wedi defnyddio yn y weithgaredd gyntaf bore yma, sef safle, a dwi'n mynd i ddefnyddio canol i wneud yn siŵr bod y linell yna yn union hanner ffordd lan y dudalen. Nawr, dewch ni gael dyblygu'r linell yna. Iawn, fel bod ni'n cael un sy'n dod lawr hanner ffordd trwy'r dudalen hefyd. Dwi'n mynd i ddod i fan hyn dwi'n mynd i clicio ar y botwm dyblygu ar y top. Na ni, a dyma'r un newydd sydd â fi. A dwi eisiau cylch droi hwn. Felly defnyddio'r arf cylch droi, smotyn glas yma fan hyn, sydd o dan y linell hwn. A ni moyn i droi 90 gradd yn union. 90 gradd yn union. Dim 91, dim 89, 90 gradd. Right, nawr. Eto i gael yna yn y lle cywir, dwi jyst yn mynd i fynd i safle, canol, a wedyn mae yn mynd i fod yn berffaith. Nawr, licen ni bod yr llunellau yna ddim cweit mor amlwg, felly beth na i wneud nawr felly yw just dod lawr ar anrhyloiwedd, fel bod yn ysgafnach. Na ni, just moyn braidd gweld y linell yna. Ni beth yr un yma. Just yna'n helpu ni i blygu fe y cerdyn yn syth. Dwi'n ddim wir y moyn i weld e. Fel na. Na ni. Nawr chi braidd y gweld na ar y sgrin, a zoomo mewn. Chi'n gweld? Maen nhw fyna yn ysgafn, achos bod fi wedi dod lawr ar anrhyloiwedd. Felly fi wedi wneud tyma bach yn fwy tryloiw. Right, wel. Mae angen neges mewn cerdyn, a mae'r neges yn mynd yn y cornel gwaelod ochr dde. Iawn? Meddyliwch am rhan hanner gwaelod hwn nawr, yr ddau ddarn gwag yma, fel tu fewn y cerdyn. Pan ych chi'n agor cerdyn, mae'r ochr yma fel arfer yn wag, a mae'r ochr yma yn cynnwys yn neges. Wel, yn lle bod yn wag, falle na i jyst rhoi rhywbeth mewn yna sy'n berthnasol i dad. Felly na i fynd i ychwanegu cynnwys elfennau, a na i chwilio fan hyn yn rhysudau dylunio am rhywbeth fel cwch.
A jyst gweld, os na gwch bach, mae hwnna'n un bach neis, chi'n gweld? A na i jyst roi hwnna nawr mewn fel na. Ie, tua fel na. Neis. Sym angen bod e'n wag, wel. Ond yr cornel pwysig yw'r cornel yma, cornel dde gwaelod, sef le mae'r neges yn mynd. Felly dwi'n mynd i ychwanegu testyn, ychwanegu chi testyn, a dwi'n mynd i ddod draw o fe fan hyn, a dwi'n mynd i deipio'r neges gynta. I dad, coma, Sil y Tadau hapus, diolch am bopeth, cariad mawr, coma, Meredydd. Na ni. Iawn. Felly dyna'r neges. Dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, licen ni alunio hwnna i'r canol. Mae wedi alunio'r chwith ar y foment, felly dwi'n mynd i licio i alunio fe i'r canol. Neis. Nawr, nesa, y ffont. Mae eisiau ffont, chi'n modd sy'n edrych fel bod fi wedi sgwennu hwn. Felly, beth am mynd mewn yn chwilio am rhywbeth fel ffont pen. Teipio pen mewn yn un. Mae fel arfer yn dangos efo na. Pam dwi'n mynd dangos yna? Wel, triwn ni, beth yw pence? Dwi'n neud y byd. Right, dwi'n to. Falle bod eisiau fi ailwyth o'r dudalen, achos pan mae pethau ffynnu'n digwydd, clicio ar ailwyth o'r dudalen. Hwna'n datrys popeth fel arfer. Right, dwi'n to. Pen. Beth yw hwnde? Nanwm pen. Na ni. Hwna'n ni neis. Pen, trwy ni hwn. Beth yw canto pen? Dama. Ta beth, mae'r nanwm yna yn edrych yn hyfryd. Fi'n licio hwnna. Allwch chi hefyd drial mewn yn hand. Hand. Chi'n gweld, mae ydych chi Adobe handwriting. Fan Karl Marx handwriting. Cwpl o rai fan hyn, iawn, sy'n gweithio neis fel llawsgrifen. Neu mae brush hefyd, brush. Cwpl o rai yn edrych, gen i mwyn yn un bach neis. Na ni, gred. Nawr, unwaith chi wedi gwneud hwnna, allwch chi wedyn, chymod, just mireinio, just checo. Felly bod ddim eisiau'r bwlch na, nagos. Just checo nawr, pa mor fawr mae modd wneud hwn. Byddwn ni'n wneud e mor fawr a posib, dwi'n meddwl. Fel na, allwch chi roi cwpl o sticeri mewn yn hefyd, dwi'n meddwl yn eitha plaen. Gret. Wel, y peth ola sy'n eisiau fi'n credu yw ar gefn cerdyn, fel arfer bydd e'n dweud pwy sydd wedi dylunio'r cerdyn. Iawn? Felly, dewch i ni gael dyblygu hwnna to, dyblygu'r testyn yma, dyblygu. A dwi'n mynd i newid y testyn yma jyst i ddweud dyluniad gan fi. Iawn, gred. Nawr, mae eisiau bod hwnna wedi troi wyneb i weired. Na ni. Nawr, allwch chi roi fe'r waelod. Felly, os ych chi moyn bod ar y gwaelod, cefn y cerdyn, mi eisiau chi roi hwn wyneb i weired ar y top. Neu, weithiau gewch chi hwnna chi mod tua'r canol. Iawn, rhywbeth fel yna. Nawr, allwch chi hefyd fod yn rhoi, chymod, rhyw sticker tu ôl i hwnna, rhyw siap tu ôl i hwnna, mynd i'r ychwanegu cynnwys, mewn i'r elfennau. Chwilio eto am sticker, felly. Sticker. Beth a iawn? Mae'n un bach neis, rwy'n melyn yma. Just roi yn ei le, a roi e tu ôl i'r testyn. Na ni, mae hwnna'n edrych yn gret. Hyfryd. Dwi'n gallu edrych lawr, ti'n bach yn llai. Na ni, dyluniad gan Meredydd Jones. Mae hwnna ar gefn y papur. Nawr, os ych chi'n mynd i argraffu hwn, mae yna rhywbeth bach cool yn Express sydd yn helpu ni i argraffu
torri hwn, nawr bydd angen I staff yr ysgol I helpu chi dorri hwn gyda, chymod, gilotine, gyda'r trimiwr. Peidwch chi am fynd I wneud hwnna. Ond weithiau hwnna'n anodd, achos ydych chi'n gwybod ble I leino fe lan ar y gilotine. Nawr, mae pethau ar gael I ni'n Express yn mynd I helpu ni gyda hwnna. Gawch chi ddangos I chi. Os I ni'n mynd I lawr lwytho hwn fel PDF, dwi'n mynd I glicio ar yr eicon lawr lwytho fan hyn. A dewis PDF argraffu. Nawr, chi'n gweld beth sydd ni fan hyn yw ychwanegu marciau tocio, please, yna ddangos rhain I chi nawr. A wedyn hefyd, oedden ni moyn dangos y gweidi. Diar, na esbonio beth yw hwnna, ond oedden ni eisiau tyn bach o weidi hefyd. Be mae gweidi wneud yw, mae e'n mynd I wneud y cefndir glas golau yma chydig bach yn fwy na sydd angen. Pan I ni yn torri fe, bod ni'n torri chydig bach o'r glas I ffwrdd, fel bod yr ymyl sydd gyda ni yn berffaith. Hwna'n cael ei alw'n bleed neu gweidi yn Gymraeg. Iawn? Felly ni moyn y marciau tocio, a ni'n moyn dangos y gweidi, a felly nawr os dwi'n llwytho hwnna lawr, na I ddangos I chi beth mae'r ffeil PDF na yn edrych fel. Iawn? Dyma ni, mae'n lawr lwytho'r ffeil PDF. Nawr, pan ni'n argraffu hwnna, bydd e'n edrych fel hyn. Iawn? A chi'n chi gweld, beth yw'r marciau tocio yw... Zoom o mewn. Y marciau tocio yw'r llinellau D yma yn y cornel, chi'n gweld? A dyna le mae staff yr ysgol sy'n mynd I dorri eich cerdyn, chi'n gallu leino ymyl y trimmer lan ar y linell ddi yna. A mae reina gyda chi wrth gwrs bob ochr, chi'n gweld, fan hyn hefyd. A chi'n chi gweld bod e'n mynd I dorri chydig bach o'r glas yma I ffwrdd. A'r glas ychwanegol na, glas extra na sydd dan ni, uwch ben y linell ddi, a i'r ochr o'r linell ddi, pan ni'n trimio'r ffordd arall, yw'r gweidi, y blid. A chi'n chi gweld nawr, os byddwn ni'n trial trimio ar hyd yr ymyl glas yma fan hyn, falle byddwn ni ddim cweit iawn, a byddwn ni'n cael, chymod, jyst rhyw llinell bach wen, byddwn ddim yn edrych mor daclus. Felly, pan ni'n ychwanegu gweidi, mae e'n meddwl bod ni'n torri chydig o'r lliw glas I ffwrdd, sy'n meddwl bod yr ymyl yn mynd I fod â lliw perffaith yr holl ffordd I ymyl y papur. Iawn? Felly dyna beth yw ychwanegu marciau tocio a ychwanegu gweidi. Mae'n helpu ni pan ni'n argraffu hwn mas nawr. Staff yr ysgol yn helpu chi gyda torri fe, gyda'r tocio, trimio fe. A wedyn I chi just, na gys chi'n gofyn wneud, yw plygu'r darn papur sgwars da chi ar ôl, I blygu fe, yn gyntaf plygu fe lawr, plygu'r clawr hyfryd I ffwrdd wrthoch chi, a wedyn plygu'r darn papur na I mewn, a dyna chi eich cerddi wedi wneud. Allwch chi roi ychydig bach o leads I ddala fe mewn lle, ond fel arfer mae'r cerdiau yma'n gweithio eitha neis, heb leads, dim angen glid fel arfer, ond allwch chi os ych chi eisiau. A dyna ni, wedi creu cerdiau ar gyfer sil Tadau, ond nid just dylunio'r clawr, ond hefyd wedi dysgu sut I osod hwnna mas yn gywir mwyn argraffu fe I gael pob ochr o'r cerdyn. Wel, dyna ni. Diolch enfawr I chi am ymuno gyda fi bore yma. Ni wedi cael lot o hwyl. Os ych chi'n postio athrawon i'r cyfryngau cymdeithasol, bych chi'n cymryd rhan nhw ers, yna tagiwch fi mewn at Ysgol Ddigidol, at Brydydd J, hashnod pawb o staff, pawb o bob ysgol dros y byd sy'n defnyddio adnoddau Adobe yw hashnod Adobe Edu Creative. Felly, os ych chi yn postio rhywbeth, defnyddiwch y hashnod na fyd fel bod athrawon dros y byd yn gweld y gwaith gwych I chi'n neud fan hyn yng Nghymru fach. Wel, dyna ni. Mwynhewch. Ychwanegwch eich gwaith i'r oriel, hawliwch eich clustffonau yn rad ac am ddim, a fe welai chi, mae yna ddwy wers, mae yna ddwy thema ar ôl. Mae yna ni thema diwedd blwyddyn thema 1, diwedd blwyddyn thema 2, a bydd rhain yn redeg cwpl o weithiau dros nhw'n ail adrodd, achos ni'n gwybod pa mor brysur I chi gyd nawr o diwedd y flwyddyn. Felly, athrawon, ewch chi lan fan hyn o top y sgrin, adobe.live lessons, ewch chi'r ddolen yna, mwyn gweld dyddiadau y sesiynau sydd I ddod. Gan gyfrestru I chi wrth gwrs yn cael y dolenni wedi danfon ato chi, dolen YouTube a dolen streamiad rhag ofn bod YouTube wedi blocio gyda chi yn yr ysgol. Ond hefyd, wrth gyfrestru, bydd e'n rhoi ar eich calendar Outlook chi.
sydd yn ddefnyddiol iawn fi'n teimlo, achos chi'n gweld yn dod, mae hwnna gyda fi di mercher, mae eisiau fi gofio bod y Chromebooks gyda fi neu beth bynnag. Felly, cofrestrwch y gyfres mae yna ffurflen newydd, haleluia, oherwydd o'r hen ffurflen yn ben tos, mae yna ffurflen newydd, llawer symlach i'w ddefnyddio. Felly, ewch i'r ffurflen, cofrestrwch, fel bod ni'n cael llwyth o bobl ar y gwersi yma, fel bod ni'n cadw nhw i fynd am beth bethau. Right, wela i chi ar y themau diwedd blwyddyn, thema 1 a thema 2, ond am nawr, diolch am eich cwmni chi, a hwyl am y tro.